Tes. Bismillah, Afwan sebelumnya Ustadz, saya izin bertanya. Saya Mutiara Labibah. Insya Allah saya akan melakukan penelitian terkait hukum tanam rambut perspektif Manhaj Tarjih Muhammadiyah. Karena sebelumnya penelitian hukum tanam rambut ini masih sedikit Ustadz. Untuk menambah referensi saya, sebelumnya Ustadz, kalau tanam rambut ini kan sependek pengetahuan saya itu berbeda dengan menyambung rambut. Karena kalau tanam rambut itu kita menggunakan rambut kita sendiri. Sedangkan menyambung rambut itu menggunakan rambut orang lain. Begitu Ustadz. Nah, sebelum-sebelumnya ada ya penelitian-penelitian sebelumnya, 1-2 penelitian itu mengatakan ada orang yang berpendapat kalau tanam rambut itu boleh mubah hukumnya karena ada kemaslahatan. Kemaslahatannya apa? Kemaslahatannya itu untuk mengobati kebotakan. Jadi orang yang mengalami kebotakan itu melakukan tanam rambut Ustadz. Jadi kan otomatis dia nggak jadi botak lagi gitu ya Ustadz. Sedangkan ada yang berpendapat tanam rambut itu hukumnya haram. Kenapa haram? Karena dia itu mengkiaskan tanam rambut seperti menyambung rambut. Dan tujuannya hanya untuk estetika semata. Yang saya bingungkan, yang membuat saya bimbang, katanya boleh kalau tujuannya bukan untuk estetika. Tapi normalnya orang yang botak melakukan tanam rambut itu kan endingnya cuma buat estetika juga Ustadz. Terus yang haram juga buat estetika. Nah saya mau bertanya Ustadz, kalau menurut Dewan Agama Islam Perlis, bagaimana Ustadz? Terima kasih. Ini untuk menambah referensi risalah saya. Mohon maaf sebelumnya Ustadz, terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada. Cumanya dasar umum di agama, hal-hal yang berkaitan dengan kehidupan, makanan, kebudayaan, sini kebudayaan, budaya, pakaian, apa lagi? Perhiasan, pergerakan, kesemua hal ini hendaklah bermula dengan status boleh dahulu. Al-aslu fil asya'i al-ibahah. Hukum pada hal-hal yang seperti itu, hal-hal kehidupan, daily life. Di sini bukan, kalau harus tu lain, bahasa harus di Malaysia lain. Sini apa dia? Dibolehkan. Dibolehkan. Karena harus di Malaysia tu boleh. Sini harus di sini wajib ya. Lain, itu saya kena jaga. Okay. Jadi, dibolehkan. Permissible. Dibolehkan. Jadi tanam rambut ini termasuk dalam apa? Dalam ibadah kah di dalam kehidupan? Kehidupan. Ibadah tidak dibolehkan melainkan adanya dalil. Ibadah yang khusus, yang ada sifatnya. Pergerakan yang dianggap ibadah, yakni ibadah mahdah. Ibadah yang solat, puasa dan seumpamanya. Sekarang tanam rambut termasuk dalam bahagian apa? Kehidupan. Okey. Jadi patutnya status asalnya boleh. Tapi oleh kerana ada hadis Nabi la'anallah al-wasilah, orang yang sambung rambut ni. Di dalam ibadah tidak boleh kita amalkan melainkan dengan adanya dalil kerana mengelakkan kita membuat syariat. Am lahum syuraka'u syara'u minad din ma lam ya'zan bihillah. Adakah mereka ada sekutu yang membuat syariat dalam agama? Tidak ada. Tak boleh. Tapi dalam kehidupan, wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Diciptakan apa saja untuk kamu di dunia ini. Untuk manusia hidup. Jadi, status asalnya boleh. Tapi oleh kerana ada hadis wasilah ini, maka timbul persoalan
Mengapa tidak boleh? Kerana larangan bagi hal-hal yang membabitkan kehidupan pada kebiasaannya ataupun logiknya mesti mempunyai illah ataupun mesti mempunyai sebab larangan yang dapat difahami. Mengapa solat subuh 2 rakaat tak dapat difahami? Mengapa solat zuhur 4 rakaat tak dapat difahami? Mengapa rokok satu kali tak dapat difahami? Ini ibadah. Tapi mengapa haram arak dapat dipahami atau tak? Dapat dipahami. Mengapa haram riba dapat dipahami tak? Mengapa haram mencuri dapat dipahami tak? Mengapa haram sambung rambut? Ini menjadi titik perbincangan di kalangan para sarjana hukum. Di kalangan mereka kata, larangan itu sebahagiannya kerana ia najis. Rambut pada zaman dulu. Konteksnya 1400 tahun dulu. Bila sambung daripada rambut orang lain, artinya yang sudah mati ataupun seumpamanya atau rambut daripada haiwan, kata mereka itu puncanya. Puncanya sebabnya. Apa sini punca ada sebabnya? Hadha huwa sabab, illatuhu. Hadha huwa al-ill, hadhihi al-illah. Itu adalah kerana itu. Disebabkan itu, sebab faham kan? Sebab hukum. Di kalangan para sarjana kata tidak. Yang ilahnya itu ialah sebab yang utama itu ialah ghish ataupun penipuan. Satu orang yang telah sudah tua, berambut palsu, kemudian meminang anak darah, lalu disangka jejaka. Rupanya sudah tua. Pada zaman yang tidak ada, sini apa? ID panggil? ID ya. Tidak boleh dilihat berapa umur Pak Ustaz kita ini. Ingatnya 40, rupanya 65. Kalau tahu 65 mungkin dia tak terima. Tapi dah lihat rambutnya hitam aja. Kemas saja. Kemas ini. Kemas ini apa? Rapi. Rapi aja. Murattab. Ana sa'utarjim kullul kalimah ghair mafhumah bil Arabiyah. Jadi rapi, tengok rapi mungkin. Jadi itu sebabnya. Maka kalau rambut itu dipakai tapi tidak menyebabkan hal itu, mereka kata tidak timbul. Sebab itu sebahagian di kalangan fuqaha kata kalau rambut haiwan yang sekejap, yang diketahui jelas, nampak bukan apa, ataupun dia daripada sekarang daripada material plastik yang saya lihat, saya sudah tahu ini bukan rambut dia. Mereka memberikan pengecualian hukum itu. Cumanya sebelum saya pergi pada tanam rambut, melainkan kalau hal itu bila dia pakai, dia jadi syuhrah. Syuhrah maksudnya lain pada orang lain, memberikan tanish, memburukkan image kita. Apa pakai macam itu? Menjatuhkan maruah. Mukhillu bil muru'ah. Mencederai maruah itu. Okey. Jadi itu isu rambut dulu. Maka sebahagian mereka menyebut jika rambut itu tidak menipu. Tahu. Dipakai umpamanya, ini kalau dengar rakaman ini, recording, suami kata isteri, pakailah rambut nampak sedikit macam dengan Mat Saleh ataupun dengan orang sini panggil Mat Saleh juga. Nampak sikit dah macam dengan orang blonde itu, macam blonde girl,
Kan macam orang putih kata. Dia pakai masalah orang Melayu cakap. So dia suka isteri dia pakai for him, untuk dirinya, di rumahnya. Boleh ataupun tak? Adakah masuk dalam sambungan rambut itu? Tak termasuk. Mungkin suami nak isteri kelihatan seperti orang Arab ke ataupun India ke. Ya boleh aja. Adakah termasuk dalam hadis larangan Muslim itu? Tak termasuk. Kerana jelas, tidak ada siapa yang ditipu ya. Suaminya pun tahu. Tapi kalau dia pakai, suami, oh aku sangka kau ada rambut, rupanya kau botak. Tapi tanam rambut adalah satu isu fikih yang baru. Yang tidak ada pada zaman dahulu. Jadi timbul persoalan rambut yang dicabut dan berbagai lagi perbincangan. Secara umumnya, ramai para fuqaha itu bersetuju jika rambut sendiri yang digunakan ditanam semula. Dan itu pun praktis yang banyak berlaku sekarang. Dicabut rambut sendiri, ditanam semula. Dan tak ada siapa yang ditipu. Memang rambut tu benar-benar tumbuh. Dan asalnya memang dia ada rambut. Kan, dia ada rambut. Adakah? Dia memang ada rambut. Dan rambut itu tidak ada penipuan. Kerana orang tua pun ada rambut. Kan? Tapi kalau yang letak tadi, bila mandi sudah tak ada. Tapi kalau dia masukkan rambut dia yang betul, dia memang ada rambut. Dan asal rambut dia dibaiki. Maka di atas dasar itu, tidak ada unsur penipuan dan tidak ada larangan yang lain. Maka saya secara pribadi masih berpendapat kaul yang menyatakan boleh itu mempunyai itu lebih kukuh. Kerana asalnya tadi boleh. Siapa yang nak mengharamkan, dia yang mesti mendatangkan dalil. Tidak seperti ibadah. Dia tak boleh. Siapa yang nak membolehkan, mesti mendatangkan dalil. Sekarang asalnya boleh. Siapa yang tak bolehkan, dia mesti mendatangkan dalil. Boleh difahami ya? Okey. Terima kasih. Saya tak tahu Muhammadiyah apa tarjihnya. Saya tak tahu. Jika berbeza, mohon maaf ya. Ini Muhammadiyah. Sudah dibahas Mas Amir. Ya. Tidak, Mas Amir. Tarjih apa pandangannya? Belum. Belum ya? Iya, tanam rambut. Hukum tanam rambut. Belum ya? Jangan semua diharam. Kalau nanti pimpinan Muhammadiyah yang botak, tidak ada peluang lagi.